bache gokonyeka tibacha gosira ogokonya no kwao no buya bonsi ogokonya no kwao no buya bonsi ntobense moya omonene botambe muya tata obakuna kwaigwa bonene mbiya mono nandi mbiya mono asenga kiyengiya yabene gwatoire tunyare gusanga seng'encho yogosoma elesoni yao tutang'ana mwanchi tata turaya muna abategereri ba minto tunyare konyora esemieri ya igoro ganeti tomanye kia toserwetera omwana Yesu Kristo mutoriti amen egi enene banchwa ne lesson tobwate engeni togochaka ase ekwote eye omonene tiganyare gotura na gotobwera na tokoyechaka naende atoigorere ensemo yaye eriaganeti tunyare komanya abo togochi gosangana barwa ase rituko ria rero ninche oyomino Damaris amo na Sister Rose tokwaningo madam nabakwaniri naende nabariganiri ase amafunzo aya togochaka amageni mbuya mono ase egi enene abanchwa nero tokabwate ase ekerango kienga kia bono naende marekegwa amatang'ani iga kare gototaina esegi ere nyuma yechisegi chionsi esegi ere nyuma yechisegi chionsi omwarimu totaingo esegi eye ng'ai yarwanetu mang'ana kia yakare esegi abanto ba Nyasaye ngorwana bari abanto ba Nyasaye bari korwana abanto ba Nyasaye babwanete gotwara obwanchani korende buna togosoa ase esegi eye ntwarwa ase egetabu gia Saburi ntwarwa Saburi omwari ase egetabu gia Saburi tokanyora ng'a tobwenerete totegemeera omonene asonsi bono twachire ase egetabu eke ekegeni tokare gosoma kia bono iga mono nokomanuka torabere lakini naende rende ebibungo binde mbiro bono tokari korigereria esegi eye esegi nero naende mwanya bantu norigereri nabo oroche ng'esegi nero gotatiga togocha twasinywa ng'a bono esegi eye ng'aki bono yabaiga ng'a naende abanto mbatwara chisegi nabu toroche ntori korora omanye na esegi eye omanye na esegi eye ning'o naende nki gekogera esegi eye ebororo naende omoriki akare goteba ng'esegi ere nyuma ye chisegi chionsi torocha esegi nero ere nyuma ye chisegi echi chionsi nomonto ori behind nomonto omanye na esegi eyo manye na esegi eyo iga are koroku Lucifer ekara atongetu Lucifer are koroku Lucifer lakini ekara akora amagoso agachaka koroku Saitani amarieta agacha akoroku Saitani anda omorimo akaroku eng'iti yaani bono akaba omonto akaba omosaria naende kare tokorigeria esegi eye ere nyuma yechisegi chionsi kwanza nataka tosoma okomanuka 12 ekebungo gia 7 na 8 tomakora ng'esegi eye bono ng'akiere naende ng'aki egochaka 12 isaa na 2 na isaa na 3 egoteba iga erio esegi yabete igoro twaigure bono esegi kare gochakera igoro ari achenu erio esegi yabete igoro Mikaeli na abamalaika baye bakarwania enchoka bono kogure ritarinda ria Saitani enchoka na enchoka eria na abamalaika baye bakarwanira amo korende tibabwa nonya na asabo tanyorekana igoro naende ng'aiga esegi egachakera igoro esegi nase kiegochaka kare tokorigereria amariko otokonyora ng'esegi eye egochaka ase eng'encho oyo Lucifer orenga omomalaika kare togosoma egetabu gekorokwa egetabu gia Ezekieli na gochibosi nkorora tore Ezekieli 29 gochibosi nkorora tore lakini rende ase ogotang'ana tokare koinyoriwa ng'a esegi eye ekare gochakera igoro ekio nakio ekebungo ekenene twarora naende ntobasa kogenda gochibosi totarakora introduction twama gotebiwa bono ng'a ekare tokare korigereria elesoni eye twachakire bono iga otokare gotebiwa ng'a nkorigereria tore esegi eye esegi ere nyuma ye chisegi chionsi naende esegi eye ng'aki egochaka twatebiwa bono ng'omobibire oyo okoroku Saitani ng'a agachagete iga aretete oboenenu agachaka kwanga koigwera amachiko a Nyasaye agataka ng'era atagetabe buna Nyasaye kiagera kare togosoma Ezekieli naende ngosoma tore getabu gia Isaya 14 na kero kinabo kegoteba igo ng'a Saitani iga atagete ng'a era atagetabe Nyasaye ekagera akanga koigwera amachiko omanyete kare togosoma egetabu gia 1 Samuel
ngorora tore Samuel ogotebi Saulo ng'aki ng'omanyete oboene nobo ng'a rebellion is that like the sin of witchcraft ing'a yani oboene nobo nabo bwikaine oborogi oboene no ng'aki abaminto ng'a bono saitani obono akareta oboene nobo bongo oborogi akanga kuigwera naende twarorire bono ng'a nere bono omochaki bweseigie yenene nere omochaki bwebibe bionsi pi lakini kare tokorigeria amang'ana aya igo tokorora ng'aki bono Nyasaye abwate obwanchani bong'ana ng'ana ninde ng'aki ara omoremererie. Amen. Nagani tosome Jeremia 31 kebungo kia gatatu egegote Yeremia Jeremia 31:3 mwalimu nekene Jeremia 31 na kurwo muchakano Jeremia 31 31 kebungo kia gatatu gegote obanchwa muna inche omonene nkaborokera korware nabeire mbanchete n'obwanchani bwa kare na kare asayo obuya bwane bwabotambe bwabang'usire naboigo amen nobona kare tokorigereria omobibire chabona akorete esegi lakini Nyasaye ere gari yubo bwanchani korukare naende ganchete abantu baye igo twarari ng'esegi ebune gochaka Nyasaye akare abomoremereria omate taracha korora esegi egocha ense Nyasaye akabomoremereria akamoremereria naende egeta omuriki narorenga goteba ng'a iga amoremerereti ng'a naende nabare ngona koewa mawaita saitani oyo ogoteba bigumba bogokora igwera ngo omotongi okiagera saitani negetongo tari Nyasaye igwera ngo omotongi bono nding'okera tosoma Yohana eyemo ekebuku kia gatatu ng'otogoteba bigwa omotongi ase omochakano Nyasaye otongete lakini Nyasaye ng'o Nyasaye omwana Yesu nere otongete Yohana eyemo 3 togoteba bigwa ng'entongi eyekera ense eye atatongete nere otongete igo bono Nyasaye oyo ore obwanchani ngoborora tokare ase oboene nobo bwang'o bwa saitani noboremereri bwaye twamagotebigwa bono ng'a lakini rende ekero mwanyabanto naye nachete agatungu lakini saitani noene ekero atongitu naye turibaga riogochora noe nintu ntobwate ribaga eri na Adamu nago bakaebu ribaga eri bagachora enchera gete bono ngotebigwa tore ng'a egento ekenene tokare korigereria ng'a ngento kiakogera amabara oro bakabono iga ngento kiakogera Nyasaye atasereti kwanza ari kumuita naye nogoita nabwate okobua bono amusiripi lakini akamwari baka esing'inchi y'obwanchani bwaye nonya mbona butoroche obwanchani bwaye ing'a iga egento ekenene toroche ebibe nesegi yonsi pi igechakirete n'omonto oyomo oyo okuruka saitani kerecha bwereteire amarieta mwalimu mbuya mono ase ogochaka oku gwatorokiri na esegi njare ngororo naende ere ase achenu aria okobona yani ao tata esegi ngotoka naende yarenge ororo lakini naye ngoetere ekero oyo orenge egetongu kia Nyasaye kiya twarire rieta rigiya eng'enang'eni ya mambi eng'enang'eni igo bone amarieta aya amansu atwekire naende bakatebiria anakora abamaraika bamwabo iguraria nero orikobara enchende iga nang'aki endamwamu eywo egosoa okomana korwa ogwansa gotwara okweigwa ogwansa gotwara oboinche okorengereri nang'aki nainche nare gochaka kogambera abantu ng'aki nare gosasima omwalimu nomanyete aganiti bakasasima nero otagete asasima bono omotongia ogetongu kiatakire naende omotongi omonye namosasime nenyarikana omwalimu lakini Nyasaye bado noyo obwanchani laki omwalimu imenyara nang'aki goetera ayonsi Nyasaye gamorirete na eriso ria obwanchani kende gionsi Nyasaye akorete kiagera muno omwalimu atatai nabare konyara komoita lakini gakorigereria na eriso ria obwanchani Yohana entang'ani kebungo kiane na 7 oigoikera 7 Yohana entang'ani kebungo gia 4 Yohana entang'ani inye ekebungo gia 5 kabere ne kia 8 egegototeina ng'aki Yesu itu gagototeina ng'aki twanchane naende ogwanchana okagotena kiagera obwanchani bokorwarari ase Nyasaye naende Nyasaye no obwanchani igo bono obwanchani bokong'usa obwanchani bwa mwabo obokoimokereria obwanchani bwa mwabo igo bono ase ogosuka gochi motwe abanchu twarigereire nang'aki eburukano nja atogete igoro aria otato oito naende ntogenderere korora ng'aki eburukano ene yagasiki oyo chagetie ng'ai yaikerete esegi aria igoro nero bono tokare gocha
omwari abanchwa esegi ali igoro nari rituko ritang'ani ntobwate oyo oretete obwamate obobe igoro aria obwamate bwa abamalaika bamwabo barenge abamalaika abange lakini twasomire korwa na agachake esegia naende ariko kumikae Yesu oito okoroku mikae esegi eyarenge gatigati y'omobisa oyo oretire obobisa ochorire obobisa na oyo tokoroka Mikaeli abanchu Mikaeli ing'o Mikaeli Yesu oito omuya bono Yesu oito na amalaika baye naende bakatwara esegi na oyo kare koroku eng'ena ng'eni ya mambi mwe bagabwate erieta rig'ansu amo na abamalaika baye ekero barwana ng'obwetu tare konyara akabugwa Mikaeli orengo omotongi omonye noroche naende nanyare kobu akabu ekerabu tanyora ase abwenerete igoro aria ase okare gocha kobwenera ninse igo bono enka yaye ekang'anya ekiagera agaretete obobisa naende akareta esegi etabwenerete ekiagera yachete ase chinchera chiebibe enchera yebibe neriria y'abanchu bomonene wansire koigwa buna kwabweneire kwabuire abande kwanyorire nago ng'ainiete kobua abande koranche egaorogetigwa ase abwenerete igo bono igari tongetu ekerare ekeumbe geikeranetu bukungo totebiere nang'aki esekieri 28 12 mpaka 15 egeko totaina ng'aki egatongetu aro omoikeranu omwarimu muno okona gokerigwa egarenge omonyakieni ya naende ase obotongi bwaye Nyasaye gamotongete gaikeranete kemo anki arenga ororo getongoriso ndi are eria ikeranete kere genso soma ngo goikira esekieri 12 ne bakoikere kebungo gya 15 12 esekieri Gatoro oyo oretete esegi ochagetie ng'aki are kore egatongetu kare ng'enchende ere abo oyo monyabibe abande batigara abaronge 28 abatebaiga mbiria gwatangisa kare 28:12 egotebaiga aye mwanya bantu bokia amagombo bokia amagombo igoro y'omoruoti oturo omotebie ng'a aya naro omonene Nyasaye agoteba aya nigo kwarenge omoikeranu goetania ebitongo bionsi biobonene nigo gwaichire n'obong'aini naende kwarenge omosiani omoikeranu 13 nigo kwamenyete ime ya Edeni omogondo Nyasaye nigo gwachaberetwe n'amagena ao erigori rinene saridio na topasio na yasipi na kurusolito na berulo na oiniki na safiro na sumaridi na almasi boigo nigo gwachaberetwe n'echitabu ebinto byao bikobugigwa nigo byaroisetigwe ase rituko riria gwatongetwe 14 aya nigo kwarenge omokerubi oagetwe amaguta ogatuba oboagare obonene inche nigo nakobegete ase egetunwa egechenu kia Nyasaye agwase kwarenge kona gotara ase egati yamagenare n'omorero komene sana tware goika bono ching'encho chiao nigo chiarenge chinyikeranu korwa rituko erio gwatongetwe goika ekero obobe bwanyorekanete ime yao amina igatongetwe egetongo giikeranu kebwate chimbu chiri chia igoro abwenerete obung'aini bwensi bwarenge ime orenge obwate esemi engiya kiageraga abwate arenge omong'aini mono igo bona abanchu bomonene ng'ai bona achaka goikera ase ande gatiabu anyare koreta obonche ime yaye anyare koreta endamwamu anyare kobaga koigwa buna kango nero sasimwa koranche ekere ebi byanyara gotoka igoro ari otata asaikeranu achenu omwanchwa njare konyarekana na yesunte na borabumbi bamo igo bono igo nabo gekororekana na koba egento kiogoichane okonene ng'a esegi nkonyara yarenge gwateka aria asaichenu buna igoro abuti yare kona korekana negento ranya naye nobori buna otebi buna koyesoma nosome ekerenga kekieri kwote okumachikora na gaki nenyarekane gose lakini njanyarekanete mwanya bantu into twanyorire na intu tokonyoro eng'encho getena na intu chisegi echio
ciatambukire gocha nse kiagera no atugute tu tabwenerete igo eye gitase ekerare tachisegi echi ekerabu nse no arenge gocha gokoreki no are kobwenera tudegi aiga sense bono no ekerataka kuna kuimukira igoro ari bono kuimukira igoro nkoyo Nyasaye tatongete bironcha birecho mwanchu nigo atongete getongo gekerane muna twasomire obonene no borabu bwobonene bwa Nyasaye gekirukwa engena ngeni ya mambi yani gatongetu gakorukwa engena ngeni ya mambi omumaraika oyo nigo atongetwe omoikeranwe ase boikeranu bwaye obo sibole bogochora mbwarengo yani imeyo boikeranu bwaye Nyasaye namoeto gochora obobe unobuya okoire bionse chora nkere kiotagete bono naki arete tamangana ya murocha banchu akoroki obobisa ekera arete obobisa obo arete ogwekagera ekerato arutugo chance no anganyete naba maraika bangana ngaki omwari atad ngakibone korokwa aya moigoro ya isa ero moigoro ya isato ya maraika baigoro once no bachorete na barabumba etu kero muntu etu ogochora gonya sai na torogetio ogo embuye yaye yogototika obo gotobo sibore gochora keritora rekereki yaso bogimo bwaitu naenda atad of the angels pamoja noyo nyatienyore korokwe engena ngeni ya mambi once bakorete bachorete kobama minja no gwanja kwa monene omwarimu timaitiko sikware komenta Wanya Isaya 14 nero ngokwanirira amang'ana ayo Isaya 14 ekebungu gi 12 mpaka 12 mpaka 14 igato yasome kiagara no musingi tokobeka 12 gateba iga aye ng'ena ng'ani ya mambia buno gwateba umwana bogu kiamoka nakikwagure korwa igoro ayore kwa iyereti ebisaku nakiwatugutetwe ochiense nigo gwatebete ase enkoro yawe ime nje nintire gocha igoraria ngende ng'etani ching'ena ng'eni chia Nyasaye nimbe kikero kiane kyobonene aria igoro ning'ikaranse ase egetunwa kiomosangererekano aria sugusu are nintire ngende ng'etani amare are igoro mono ninyore ninyekore imbe buna oyore igoro mono bakimwarorera amang'ana abirecha ng'agatagete agende aitani noro Nyasaye twatebigwa sese kiringaki ngabege tugetunwa keria iraikarinde ritare gutara ase getunu kiamagena y'umuriro ere nabare gutara bwate obusibuli nabo nande nabwata madaraka kubwa malaika ande oborai naetu bono bwa malaika bali bande bonse nande bone genta akare goteba igabwate gintu gikuru ku covetousness agatakanga igatagitahende aitani getunu kirikire igoro aitani amare ari igoro mono ngagenda akaransa ase getuno kyomusangererekano Nyasaye beke amusangererekano oye twatebi Nyasaye karto soma Ayubu eyemo gotebi gutorenga Nyasaye akarangeria amalaika ekaratubwata omusangererekano Nyasaye okorangeria na Saitani nera tagitatu ngabona Saitani twatebi kugonyatara aba Saitani inga no atagitagenda ari abenga nero go call shots nero korangeria aba malaika ubagambira aringe lakini bono nero tagitagendo ekarate taenda karansi kiroko kiria abe buna oyori igoro mono ngure igoro mono Nyasaye igatagete asasi amen Saitani no mung'ainereri Kristo no mubui Saitani korukare no ochenjiri rieta yani ngotebia banchu gachagete ne rieta ringansu igaire nande gaire obubui gete chingurugete chia mokorete agauncho lakini gaki onde naro gaki ore korenga rikaranse arengereri no monto bunoyo ngaiguse no nyare monu norura nyare koeresa bantu munankiki are kogera omonto oyo ore imeyo bonene imeyo burabu imeyo bung'aini korengereri maminja yo gotaka kwa Nyasaye onde tayo ore korengereri ing'aki ng'aibono gose no okweyancha kware gosoera ase aringa sa chenu ebirengereri bia sound gose togote una rero umwana sengenjo engiya nari gagukira na tanyare kweba igobona ere igatunge tunagukine rumeye ibona arusetie ebirengereri ebibami lakini obanchwa twatebunga ime igetongerete embue tarenge ya eriyo yokuganikwo omotongi oye yachakerete ekerengereri igabanchu mwarorera atari ekerengereri kwabeka ime yomongo bwao ekerogia chaka kwage pimire sera tiri kwarorere gose nkwagacha kere gose gegutagura ikina kige bono ke
bono kirecha buna arutire nsa yanki ebuku yagototebi iganga buna esimba nkibono endo erenchara ikuna koringe koenda komera igo bono tubwenete tobe maiso marore yani tobe alert tobe maiso tenyarekana muna kwabwatiru nendo eye yakomerire ikiagerese gukomera chitabia chijae nabo chigochaka gukubwata okwenyora kweigure nande bone kitore topic rero bono iga ntue bamuna no mung'ainereria are korukare keratirimboki no bung'ainereri bori bwae korukare igatirimboka na bora bunande bone munare gaiga endo erenchara ekoriginge go ng'aini okobung'aini nande no maito mwalimu igakorigereri ring'ana orionchora igari akoribeka 99.9% truth yarorekanaga no bumaene orusia kang'ana akamo no inyorete eso botongia igo na nyasaye nagotaibu na gokoriri tunda riria igo urabase gokwa yagatena yaya igateba ng'aki nyasaye gate taria tatebeti buna na manya togokwa korende mobwekana na bamanyete omanya bokene no bori bo amaisa ogakoigoka igo bono gakobeka egento osome ebibunge ebio abanchu bamonene igokorana gaunchura orusi akang'ana akamo osomenta akamo nabo igo 99% truth mwanya bantu gucha goteba eganetio chinguru chia nyasaye goteo na keno oyo no murimo ochire kondigereri oyo no murimo otagete na inche oborimo bwaye egere gasi ya nyasaye timati gose kobwaterio komenta saitani no mung'ainereri Kristo no mubui naga nitosome Yohana isana isatu emeronge nenainya ekong'inyoria amang'ana amakoingoro ya saitani egoteba iga inwe nabaiso ino saitani na ogwanja kwaino nogokora okogania gwa iso ere niga arenge omoiti korwa omochakano gose tatenenete ase ekene ikiagera ekene tikirime yaye gagokwana oborimo niga gokwana ayaye omonyene ikiagera no monyaborimo na ise oborimo nabono yani njera tiyo taratenga setana abwate obomaene tabwati bomaene amang'ana agokora nayo oborimo nane ntoro chibuna gocho omogondo orio Eden na akareta ogosaria oro kare twarosoma omochakano 2:15 tiga turire omochakano 2 emochakano 2:15 tororo saitani oyo mang'ana kiabwate 2:15 omochakano yare gotuinyoria tabia ya saitani 2:15 agoteba iga omonene nyasaye akaira omonto oria akamobeka ase omogondo o Edeni ayoroisie na koyorenda erio omonene nyasaye agachika omonto oria akabora amatunda akera omote orase omogondo oyo nonyare koyaria korende amatunda omote gwokomanyera amaya na amabe toyaria ikiagera rituko riria orayarie goikokwe yani oyo otabu ningo omonto oyo ningo na Adamu lakini twararega nga awa konyatara abeko omong'ina oyoye mwalimu konyataratongwa igo omonto aira amachiko ningo Adamu omonyene oira amachiko saitani ninga agochiera omokungu amako mari chiburiro kosirio oborimo akamwari oborimo akamwari ichibu buna nyasaye itaikerane tibuna nyasaye inga nyasaye gatotebeti inga ritunda riraso omotori ogati inga ntori kuna ntori rigereria inga ntobaise kuri bakakamento korigereria nyasaye tatebeti igo na korikuna tatebeti iga baminto ntoire obosibori twararire ng'a nonya Adamu na Hawa mbaetu obosibori bagachora egento ekeng'ao abamalaika barenge igoro abatari ababirete achite na barabu mbaetu obosibori na intwe option eye twayeirwe tochora egento kere ekiya kiagera nonye ekero twasoma Exodus okong'anya 32:25 ntoroche n'abantu abaisiraeli nabarabwo bairwe ogochora oko ntoroche buna bagosasima omobwekano ntoroche buna Musa akobatainga oyo orase ensema ya omonene acha asende tokanyora abalawi bakominyoka gochioro ing'ana ntwe option eye ogochora oko ntoire tochara ogochora omwalimu nkororo nayo Yoshua nere ngosa goteba nche nenka yane togokora ki togomusasima omonene choro oyo orasasima abana ba Israeli basakire gosasima ki emebwekano na eki Joshua 24 ekebungo gia 15 na obaruotie ntang'ani 18 20 na ere gotobori na ng'aki
ingaki ng'ana ng'akiayo oranyare kuna gotwara ebirengera bitechogeti chitang'utangu chora rero onye Nyasaye musasime onye mbal musasime bono naende bono naene se Revelation nero ngotebere kumanuka nero ngotebere igoro yogochora igogochora okuna kukore ebuku kuri omochakano mpaka omwari omwancho omotegereri igo Nyasaye oito tari igare obwanchani ogokoa freedom of choice n'obwanchani in fact n'obwanchani bobwete amina ense kobe ense emo yesegi ense kobe ense emo yesegi nara riara omwari mtoerese ense eye ng'aki gocha gotoka ase ensemo yesegi twarenga gosoma omochakano isatu eyemo mpaka isatu nentambe eri yinenge tigango tuyirigereria omochakano isatu eyemo mpaka isatu nkie kare gotugamba igoro yense koba ase ensemo yesegi kiagera ense yende abwate segi ense ya Nyasaye gayetongete yarenge enyikeranu isatu eyemo mpaka isatu batebaiga bono enyiti eng'endanse nigo yarenge eng'ainereria kobwa chinyiti chinde chionsi chioro sana echio manene Nyasaye akorete erio ekaboria omokungu ine na amaene ng'a Nyasaye niga abakanetie ng'a timoria amatunda omoto onde bwonsi ori mogondo gaki igo bono omokungu oyo bono ngomwereria akare ebinto biaye omokungu oria akaireneria enyiti eria amatunda akere omoto ore ase omogondo natonyare koria otatiga amatunda omotore omogondo gatigati Nyasaye niga atotebetie moise koyaria gose koyakuna nigo morakwe igo eng'iti egateba egatebia omokungu ogokwa timo ogokwa nonyang'ake noigwete oborimo bono bwachakeire aiga naende aiga noo toroche ense egocha gosoera ase esegi eye kiagera ense eye yarenge eng'ikeranu nonya Nyasaye kera gotonga ense igatebete ng'a ense eye igere eng'ikeranu lakini twatebiwu ng'a bono ense egocha gosoera ase esegi goetera ase mwanyabanto oyo otongirwe obekirwe omogondo wa Edeni otebiwu ng'a chora ogochora kore okuya takorire itunda riagati naende itunda ria omoto oyo ogati omatanto bakare goteba amang'ana abo lakini itunda ria omoto oyo ogati ebibilia egotete ng'a neri itunda ria obong'aini riokomanya amaya na amabe Nyasaye tatagete amaiso abachi koigoka barore amang'ana amabe igatagete bamenye forever lakini bono twanyorire ng'a mwanyabanto oyo okorire ebibe ogerire ense engima yasoire ase esegi na esegi eyo nabo toyeroche ari ase kemoika esegi ege egenderete esegi enene naende esegi igere igoro ya amabe na amaya igonye kogokora ama igore ase ensemo ya Yesu nye kogokora amabe igore ase ensemo yango ya Saitani ng'ana bense bono echete egasoa ase esegi na besoete igora isi igo omwarimu omwanchi oyo omosubati omokungu oyo awa noigwe ebikone omaete Saitani nomong'ainereri korokare kende nkeyo Saitani amanyete information yende yonsi Saitani arigeti anyorete garigeti korwa ase omokungu iga akamotisa akeigo akamobisorera obobisi bwonsi ekera amo obobisi nari Saitani akanyore ng'a yagochakera agatabori korwa abwo igo bono asa obweng'e ense yonsi twabeire ensemo yesegi twasoire twenyorere turi ase esegi eyo oboene n'oborimo amaya na amabe na ngaki ende yonsi etobwate esegi ya amaya ebirengereri bitu bibwate ogochora amabe nara amaya nara aiga nkereki oroche geisaine chikiro nkereki ogochora ngo bono ogochora oko kwatuikerere na intwe muna gwachagete korugoro bono gwachire esega iga ensega iga ese tore egere bono na into tonyare konya naende nyachieng'e obu narute tugocha iga igasiane okona goto oborimo gake ekera akaborimo gagotonya kamanchi kobwekana bunambo kene kwaigwa omokungu amasacha bataigu gaki abakungu baiboirwe ense yabanga abange mogocha kobanyomora nyoro oyo mobweka nyoma batano nari baraere bono kari gokobanyora obisi bakogamba ring'ana muna eririta bwati sensi manya okoigwa baererie biranyana nabagaka batubwate chimbe naende bakebwata batana baanza gokoboriri swali kwaigwa bono nkieka abantu abakombori kene nang'aki ndanyoma oyo ng'ai abana eri bono oyu nkerecha oyu orengereti mwanyabanto oyu Nyasaye okobae ebirengeri buna ebi Nyasaye tatebete agatana ndawo ekera Adamu omera nabo babireki egento ekemo bono ekero bamente ekemo gokomenta oyo onde obaki
anyway ase obwenge oborimo mbore nande ngonto anderete gotwara esegi eye yogochoroko setani aretire ebokene mboro noborimo mborororo igo bono abanchwa tiga tokora ogochora kore okoronge tiga tamere nyasaye ekerorime ya nyasaye egobwate ebirengereria ebironge chingaki chionse naende ekerengereri kere mamincha nogwancha kwa nyasaye gegosogosa obongo bwao naende nomaete setani oyo nakibona achakire gotokorera omaete okoboka rituko rimo kwanyora abari buna bono rero omwarimu twanyora nang'aki na twabokire na mambore acharinja abo botuko muna abana nkoru barenge esukuru baerire na bono Salama Makueni achari eyu keitata igo bono nogokugwoka gokari chabakari abana be skuru bari korwa skuru bari igo bono inero chiriboti agokerete nsi nabo igo ere no moiti onyorira eri amarieta atari atakoera igo kende gionsi giache kerengereri kiao gitari korengana na gwacha kwa nyasaye manyeri ne rieta rigeni setani abwate nero gokora nero omonyaka osobono chitabie chinga ichirwete ya ne chiaye ejine chitopic chiaye bono iga banchu ogochoroko tiga nyasaye atoire tomotamera gokomotamera ebirengereri biao bikora unere obwanchani konyora enchera obwanchani yani despite na kerecho tugutirunsa nyasaye bwanchani bwaye bwa ematumaini tobwate obwanchani bwaye mbobwati kerengo igo bono muna nsa igagari iga turigireti na mabira obwanchani bwoka nabo bogokaraki nabo bwaye atoete atutumberete naende ntona gochora amabi ere no bwanchani so ngonchoreria aro mwari tari go change haya no chiomogete nabagenderete no bwanchani totebi ngo mwarimu gore obwanchani konyora enchera obwanchani obo ng'aki bokonyora enchera enchera ebokonyora enchera ki ng'obwanchani obo bwa nyasaye ngogera bore mwanya bantu ache kuru kwegenta atarengi nagani tosome abakorinto ya kabere isano 21 amen abakorinto ya kabere abakorinto ya kabere isano 21 egoteba iga nyasaye omokorire ere oyo otamanyetie ebibe koba ebibe ase eng'encho yaitu eliasare intwe tobe n'oboronge ase nyasaye gaki ekinge entoki obwanchani inga nyasaye obwanchani obwaye abwate yoona ase 15 nyasaye agancha ensi enkima akarwa omwana oyo singi obwanchani obo nabwo obo kare kogera agochenji yani egesongo omonto nare egetabu kia nasomete ore ogoteba ng'a he traded his righteousness for our unrighteousness. Amen. Yani enga buna ebiasara togokora ogonchoreria. Amen. Agaonchoreria obuya bwaye agatoa era akabuguria obubi bwaitu ekagera agachigukwaso omusaraba lakini ekarago kwaso omusaraba ngitokororororo igotorocho bwanchani bwaye igotorocho bwanchani bwaye bokogera atukwera aso omusaraba nego twatebi unga Yesu oyo singi obwanchani bwatatoye nero omonyene kiagerere nyasaye nero omonyene twatebi gwekara tosoma abaibera nibere kianda ngere gachita agakorukoba inse yabo malaika asenga kiye yachita asenseyi egeranya ari gutukwera akabuguri umubero umwanya abantu ekagera agachigutukwera nabo yarenga ototebigo ubu n'ubwanchani obonene agachigukwera kiroyomo togosoma bagarati iseto twatebanga Kristo oyo igatoboretie korwase okuragererigwa kweri ichiko akabokoragererigwa okwomonyene era akabuguri okuragererigwa okwo ngaigo twaragerereti kare twakorete bibi tukaragererigwa egere tuchiko kwa kare twagosoma Deuteronomy ng'akikoro kwegisibo na yebirasiri Deuteronomy 21 okoiranirira 21 togotebi bakitika toirigereri tororo koragereri gwoko nkoroki okoiranirira omwarimu okong'anya balawi okoiranirira irenge twateba 21 Deuteronomy 21:23 karatasi yana bakaramatera erenyia ebuku 21:23 tomango mwalimu 21:23 egoteba iga
omobere oye totigwa ore ase omote igoro obotuko obogima korende otinde kwase rituko erio ekiagera omonto itirwe ase ogosungwe nigo aragereirie na Nyasaye timobaise gotigia ense yaino ebe nobobe ense eyo omonene Nyasaye oino abaire ebe omwando ino ng'omonto osungire ase omosaraba ng'aki Yesu akwete tena omusaraba igasunge tuwe igo ngabona okuragererirwa ngani ntwanga twakwe na intwanga twaragererwa twakwete kera okuragererirwa kuno goito kware amen ego kwakebekire buyo mwalimu igo bono ntoire ogoseme twanyorera ogosemeri nkoruororo nkorororo nonye bibe biachagete esegi eyo entindi esegi eye etakomanya yani etabwate sababu lakini omonto agoeteresa omonto oyomo oritwarorire omosaria akabogoria obosari bwaito amen omokwani oito omonene mwalimu omokwani oito omonene omokwani oito omonene nagani tosome Abaibirania 15 nere yiga nare kurigiga Abaibirania 15 na 15 torarinkie gototebi 15 na 15 megotebega naki titori no omokwani omonene oyo otanyare gotobogoreria oboreu bwaito korende oyo otemetwe koreng'ana buna intwe ase amang'ana onsi ase atemetwe buna intwe ase amang'ana onsi atakoretie ebibe 15 gaki toikang'e ase ekerogo kiobonene ase obuya bore erinde tonyore amabera n'obuya bwogotokonya ase engaki yokoremerwa ng'omokwani oyo oito tobwate ng'aki akorokwa oyo Yesu Kristo ng'omokwani oyo oito ore Yesu Kristo tari ori otamanyeti ng'anki tokoigwa kiagera ntwasoma Abagalati tonyanga gabegete unsasi nini yaba malaika agatemwa kero tosoma Matayo enye ntorochi buna akobatiswa nakoiru seroro agatemwa lakini takoreti kebe ng'omokwani oyo oito noyo otomanyete egasi omokwani ninki egasi omokwani toise kwera nari ase eroro mbore ekalunja arenga oro egasi omokwani oyo igo yarenge yokoru chi sacrifice ngapaka omokwani ekarara omokwani omonene buno oyo gatwatebi yokoru ebing'wansa buno twatebi ng'ana rero omokwani oito omonene n'omokwani omonene egasi yaye igo yarenge goitera amanyinga ching'iti chiri chiaretirwe chimbori na ching'ondi chianyenywa amanyinga iteka mwanya bantu onyara kwabirwa ebibe ari gokora rimo umwaka lakini ng'omokwani oito omonene akora rimo forever tukanyora okwabirwa ng'aigo omokwani oyo oito omonene ori Yesu Kristo noare igoro togotebi gung'a noare isintasidi iga agotosabera ng'ekero twasabire ensa iga amasaba itu oyapokea iga manya koyeresi tata oye na oboreu bwaito otosabera twana kwabiru yakagera tore moyo tari sente torabaya torabanya bibi ng'abono omokwani oyo oito ore Yesu Kristo iga atomanyete naende atwanchete ng'a naende iga amanyete obokong'u togoetera naende egento ekenene kero tosoma Yohana 12 20 goika 25 obwanchani bwa Kristo oyo oito ore omokwani oito omonene togotebi gung'era okogani kwaye enkoru kioko kogani kwaye enkoring'a toba asare kiagera otokwerere naende omaete natotebeti amang'ana ayo Yohana 14 natebete igo ngoenda ari gotoroseria ase naintu tobeo ng'abono okogani kwaye enkoring'a toba ari asare ng'a lakini naende mono torora obonene bwaye kiagera tomomanyete buna mwanya bantu ekaracheta naye ba Petero na omorochi buna mwanya bantu lakini wasioka obonene bori bwaye amen abanchwa nabo tware goikera abo na tonyare komutamera Kristo oyo ito gwetera obwanchani na noe twagundete ere natoete ogosemeria omwanchwa tiga Nyasaye nyare gotobwera ase erieta ria Yesu tusabe tata omuya obakuna koigwa obonene mbuya mono ase eng'encho kwanyare gotora ase lesoni erituko ria rero mbuya mono ase eng'encho gwatoorokiri na obwanchani bwao na obwa kare na kare tobwere tororekanere chingaki chionsi amabera anyare gotoisana ntomenyeti na njira ende yonsi gwetera amabera ao nyare gotororekanera na gotora obuya bwabo toisane kia twaseretera omwana Yesu Kristo mutori oito amen.